Starfandi forseti Alþingis segir að til greina komi að kalla þing saman áður en ríkisstjórn hefur verið mynduð til að skera úr lögmæti kosningarinnar í Norðvesturkjördæmi. Málið sé bæði vont og alvarlegt. Nýtt tímabil í atburðarásinu á Reykjanesskaga er hafið með jarðskjálftahrinu, þetta segir jarðeðlisfræðingur. Ekki sé hægt að segja til hvort fara að gjósa á öðrum stað. Þrír skjálftar yfir þremur að stærð hafa mælst síðan í nótt. Kona lést á Landakoti í síðustu viku, nokkrum dögum eftir ranga lyfjagjöf. Sjúkrahúsið telur ekki orsakasamhengi þar á milli. Hjartalyf og flogaveikilyf voru gefin fyrir mistök. Seðlabankinn kynnti í morgun þak á greiðslubyrði fasteignalána miðað við ráðstöfunartekjur. Seðlabankastjóri segir fasteignamarkaðinn leita í sömu átt og fyrir hrun og við því þurfa sportna. Bresk stjórnvöld segja enga krísu í eldsneytismálum, aðeins erfiðleika. Dögum saman hafa bensín og olía verið illfáanleg og breska hernum hefur verið falið að dreifa eldsneyti á bensínstöðvar landsins. Komið sæl. Starfandi forseti Alþingis segir ekki hyggilegt að þingmenn úr Norðvesturkjördæmi eða jöfnunarsætis þingmenn séu í kjörnefnd sem rannsakar framkvæmd kosninganna í kjördæminu. Fyrrum formaður nefndarinnar segir það þurfi að vera veigamikill galli á framkvæmdinni til að kosið verði aftur í kjördæminu. Eins og þekkt er orðið ákvað yfirkjörstjórn í Norðvesturkjördæmi að endurtelja atkvæði alþingiskosninganna með þeim afleiðingum að 5 nýkjörnir þingmenn duttu út af þingi og aðrir 5 náðu þar með kjöri. Kjörkassar voru ekki innsiglaðir og formaður landskjörstjórnar sagði í gær að ekki hafi borist staðfesting á því að meðferð kjörgagna hafi verið fullnægjandi í kjördæminu. Þetta er auðvitað bara alvarlegt mál og alvarlegt mál fyrir okkur öll og fyrir að trúverðugleiki kosninga er lýðræðinu mikilvægur. Sko lagaramminn, bæði stjórnarskráin, kosningalögin og þingsköpin gera ráð fyrir því að Alþingi rannsaki þetta og staðfesti og við sinnum bara því hlutverki og tökum það mjög alvarlega. Til útskýringar skulum við fara yfir málsmeðferðina. Hlutverk landskjörstjórnar er að fara yfir framkvæmd kosninga í einstökum kjördæmum og gefa út kjörbréf handa nýkjörnum þingmönnum og kynna nöfn þeirra í stjórnartíðindum. Samkvæmt landskjörstjórn voru ágallar í meðferð kjörgagna í norðvestur. Hún ætlar því að flýta úthlutunarfundi sínum til föstudags, þá verður kjörbréfum úthlutað og málið formlega komið til Alþingis. Þá óskar þingforseti eftir tilnefningum frá þingflokksformunum fulltrúa í kjörbréfanefnd til bráðabirða sem undirbýr rannsókn kjörbréfa og fer yfir ágreiningsmáli ef einhver eru. Villum er þegar búin að heyra í þingflokksformunum til að nefndin geti hafið störf strax. Og afla gagna þegar og mögulega helgina og ég reikna með þessi nefnd að við náum að klára málið þannig að nefndin geti komið saman á fyrsta fundi á mánudag. Á þingsetningardegi er kjörbréfanefndin kosin formlega. Hlé er gert á þingfundi á meðan hún fer yfir álit sitt og undirritar. Það er svo lagt fyrir á þingfundi sem greiðir atkvæði það hvort samþykka eigi útgefin kjörbréf og hvort kosningarnar teljist gildar. Kemur til greina að kalla þingi fyrir saman? Já, það kemur alveg til greina, en nú er það svo að hér er verið að reyna að mynda ríkisjórn og venjulega er þetta tekið fyrir á þingsetningafundi. Kjörbréfanefndin, hún auðvitað hérna þarf að vanda til verka, en það þarf að skoða eins og ég segi bæði lagaatriði og málavexti í sambandi við þau atriði sem eru umdeild. Og það er út af fyrir sig erfitt að segja hvað nákvæmlega sú vinna tekur langan tíma. En það væri hægt að kalla þingi saman til þess að koma þessum hlutum á hreint. Kjörbréfanefndinni hafa oft borist kærumál, bæði út frá einstökum atkvæðum og framkvæmd kosninga. Þetta er kannski nýtt að því leiti að þarna virðismanni að niðurstaðan í kærumálum sem eru boðuð í þessum efni geti haft meiri áhrif á útlutun þingsæta heldur en við erum vön. En er eðlilegt að þingmenn séu einhvern veginn að ákveða sín eigin örlög? Já, það er vona spurt sé, en svona eru lögin, svona er stjórnarskráin og við verðum bara að fylgja því. Og ég held að það sé ekki hyggilegt að til dæmis úr norðvestu kjördæmi verði nefndamenn í úr því kjördæmi. Og svo held ég að það geti verið viðkvæmt mál að þeir sem eru jöfnunarþingmenn verði í þessari nefnd. Því
því sko við verum að gæta að hlutlægni í störfum nefndarinnar. Kostningalögin gerir ráð fyrir því að það geti komið til uppkostningar í einu kjördæmi ef þingið staðfestir ekki kjörbréfin. Til þess þarf auðvitað ýmislegt að koma til. Það þarf að vera að ræða veigamikla galla á framkvæmdinni og það þarf að vera þannig að það hafi raunverulega áhrif á úrslit kostningana. Þannig að það er fræðilega allavega möguleiki en það er hins vegar alveg ótímabært að boða til þeirra kostningar nú þegar. Formenn stjórnarflokkana hittust ekki í dag til að ræða áframhaldandi stjórnarsamstarf þar sem Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra og formaður Vinstri grænna var viðstödd jarðarför á Húsavík. Þau halda viðræðunum hins vegar áfram á morgun. Ekki liggur fyrir hvenær og hvort þau taka ákvörðunum að hefja formlegar viðræður um myndun nýrrar ríkisstjórnar en búist er við að sú ákvörðun liggi fyrir á allra næstu dögum. Hefji þau viðræðurnar þarf að setja saman nýjan stjórnarsáttmála og þá er viðbúið að verkefni færist á milli ráðuneyta og flokkanna þriggja. Og hingað kom Jóhanna Vigdís og þú ætlar að fjalla pólitíkina í Kastljósi í kvöld. Já, við ætlum að fara yfir úrslit kosningarna. Stjórnarflokkarnir eru augljóslega á leiðinni í einhvers konar viðræður, kannski ákveða það allra næstu dögum. En við ætlum ekki síður að fjalla stjórnarandstöðuflokkana og þá sem töpuðu hvað mest í þessum kosningum og hver staða þeirra í dag. Hingað koma þau Eiríkur Bergmann, prófessor í stjórnmálafræði á Bifröst og Eva Heiða Önnudóttir sem prófessor í stjórnmálafræði við Háskóla Íslands og við ætlum að fara yfir þessi mál. Missum ekki því. Takk fyrir það, Jóhanna Vigdís. Og þá til útlanda. Við erum ennþá á Íslandi. Jarðskjálftavirkni hefur nú tekið við af eldgosavirkni á Reykjanesskaga. Jarðeðlisfræðingur segir að kvikan sé að leita sér leiða annars staðar en gígin í Fagradalsfjalli. Margir tugir skjálfta hafa mælst síðustu tvo sólarhringa og fundu margir þann öflugasta nú í morgun. Sá skjálfti varð rétt upp á klukkan 11 og mældist 3.5. Klukkan 3 var svo skjálft upp á 3 og réttur klukkan 2 í nótt varð annar sömu stærðar. Upptök þessara skjálfta voru kilometra suðsuðvestur af Keili. Allir skjálftar síðustu daga hafa orðið milli Keilis og eldgossins við Fagradalsfjall. Já, það nýtt tímabil í atburðarásinni á Reykjanesskaga. Nú þegar það gos hlé á hinu sýnilega gosi í Fagradalsfjalli, þá var spurningin hvað bergkvikan að gera neðanjarðar. Og það er athyglivert að við höfum engar sérstaka vísbendingar að kvikuþrýstingur hafi minnkað síðan að gosið byrjaði. Vegna þess að kvikustreymið hefur verið álíka eða meðaltali hefur verið mjög svipað, það var ekki fallið neitt flæðið eða minnkað. Þannig að nú kann kvikunum verið að leita sér leiða að annað staðar. Freysteinn segir að bergkvikan í kvikuganginum sem myndaðist fyrir gosið í febrúar-mars langleiðin að Keili sé líklega storknuð að mestu. Það gæti verið veikleikar og þá sérstaklega neðst í þessum kvikugangi. Skjálftarnir eru á 5-7 km dýpi og kvikan gæti verið djúft og svo sem í samræmi við það að það hafi ekki mælst neinar jarðskorpuhreyfingar á yfirborði. Heldur að ef þetta er kvika það fara að gjósa nær Keili? Það er ekki að vísa hana róa með framhaldið, við þurfum bara að fylgjast vel með. Þetta getur líka verið þannig að fyrirstaðan sé orðin svo mikil að þessi atburðarás deyji út eða þá að það bætist eitthvað í skjálftavirknina eða kvikan finnir sér leið upp á yfirborð. Það er ekki útilokað en það eru margir aðrir möguleikar. En allavega telur Freysteinn að langlíklega sé að skjálftahrinan tengist gosinu. Kona lést á Landakoti síðustu viku nokkrum dögum eftir að hún fékk ranga lyfjagjöf. Sjúkrahúsið telur röng lyf ekki hafa valdið dauða konunnar. Málið hefur ekki verið tilkynnt til landlæknis. Hjartalyf og flogaveikilyf eru á meðal rangra lyfja sem konunni voru gefin. Kona lést síðastliðin fimmtudag. Hún hafði fengið þær upplýsingar föstudaginn 17. september að hún væri komin með krabbamein í maga án þess að nokkur aðstandandi væri hjá henni. Henni voru gefin röng lyf daginn eftir, laugardag 18. september, samkvæmt upplýsingum frá aðstandendum konunnar. Þeim var tilkynnt að mannleg mistök hefði átt sér stað og að senda ætti konun á bráðamóttöku í eftirlitum hádegi á laugardeginum. Hún var flutt aftur á Landakot sama kvöld, en að sögn aðstandenda komst hún vart aftur til sjálfra sín eftirlifjagjöfuna nema stund og stund. Ættingjarnir hyggjast ekki kæra atvikið. Það færi þeim ekki ástvinn sinn tilbaka. Einhvað síður vilja þeir draga þetta fram í dagsljósið ef það má verða til þess að saga sem þessi endurtæki sig ekki. Konan fékk meðal annars flogaveikilyf, hjartalyf sem hægir á hjartslætti og blóðþrýstingslyf, alls 10 lyf sem hún átti ekki að fá. Ættingjarnir voru ekki tilbúnir til að koma í viðtal sem stendur.
Fréttastofa óskaði eftir upplýsingum frá embætti landlæknis og frá Landspítalanum um málið. Fréttastofa hefur fengið staðfest frá Landspítalanum að mistök áttu sér stað við lyfjagjöf. Samkvæmt heimildum fréttastofu innan spítalans hefur ekkert komið fram þar sem bendir til þess að mistökin annars vegar og andlátið hins vegar tengist. Yfirlæknir á Landakoti hyggst setja sig í samband við fjölskyldu konunnar til að bjóða nánari upplýsingar ef efasemdir eru atburðarásina og orsakasamhengi þar á milli. Landspítalinn vísar að jafnaði 12 til 14 málum árlega til embættis landlæknis þar sem ferli skoðað og gögn í málum þar sem eitthvað kann að hafa farið úrskeiðis og þau könnuð ofan í kjölinn. En sem komið hefur ekki þótt ástæða til að vísa þessu máli til landlæknis. Seðlabankastjóri segir merkjum að fasteignamarkaðinu sé að leita í sömu átt og fyrir hrun. Þak á greiðslubyrði fasteignalána, miðað við ráðstöfunartekjur sem Seðlabankin kynnti í morgun og tekur gildi 1. desember, er ný leið til að draga úr sveiflum á húsnæðismarkaði. Vegna hækkandi fasteignaverðs og aukinnar skuldsetningar heimila hefur fjármálastöðuleikanefnd Seðlabanka Íslands ákveðið að setja reglur hámark greiðslubyrði af húsnæðislánum miðað við ráðstöfunartekjur. Hún mun því takmarkast við 35% af ráðstöfunartekjum en 40% fyrir fyrstu kaupendur. Þetta úrræði sem kynnt var á fundi nefndarinnar í morgun nýlunda. Hinga til hefur það verið lánastofnana að ákveða greiðslubyrða hlutfallið og það hefur ekki verið fjarri því sem nú kynnt. Þannig hefðu 1,4% allra lánveitinga til fasteignakaupa árið 2020 farið yfir 40% greiðslubyrða hlutfall. Þeir sérfræðingar sem fréttastofa ræddi við í dag sögðu Seðlabankann vera að senda skýr skilaboð og vænta mætti einhverja áhrifa af þessum aðgerðum. Inni, það sem við erum að gera, tryggja það að fasteignamarkaðurinn hafi jarðsamband í þessu landi. Það sem stendur undir greiðslum af húsnæði eru tekjurnar sem fólkið í landinu vinnur sig fyrir. Og það sem mögum ekki sjá það að fasteignamarkaðurinn fari eitthvað hátt og loft og venjulegt fólk að reyna eldan með því að taka ómiklu hjárhagslega áhættu. Það er það sem við sjáum gerast á Íslandi árunum fyrir hrun. Við viljum ekki sjá það gerast aftur. En það eru merki það núna? Já, við höfum áhyggjur því að það þróun gæti verið að leita í þú átt núna. Ýmis merki séu óstöðugan fasteignamarkað. Hluti eins og það hvað meðalist sölutími er styrst, lítið framboð og lítið meðalist sölutími, líka það hvað íbúður eru að fara yfir ásettu verði, sem bendir til þess að það sé að hvað sé myndast ákveðin svona erfalding á markanum. En þetta eins og eru við með til lengri tíma, þetta er ekki bara eitthvað sem við tökum aftur af, þetta er eitthvað við erum að reyna að tryggja jafnvægi á markanum með þessu. Að yfir 40% af ráðstöfunartekjum fari í húsnæði telst vera íþyngjandi, en samkvæmt nýrri könnun húsnæðis og mannvirkjastofnunar er staða fólks á leigumarkaði sú að þar greiðir fólk að meðaltali 44-45% af sínum ráðstöfunartekjum í leigu. Inn í því eru þeir sem leigja félagslegt húsnæði og leigja hjá óhagnaðadrifnum leigufélögum. Drífa Snædal, forseti ASÍ, hvernig lýstu gráðu sem ég reglur? Þær eru svolítið svona eitthvað sem maður hefði mátt eiga von á. Það er alltaf verið að reyna að finna einhverja leiðir til að koma böndum á húsnæðismarkaðin, gera hann með einhverjum hætti eðlilegri. Það er náttúrulega töluvert fleira að koma til og annað heldur en bara að setja einhverja svona reglur. Það er ekki nóg þegar húsnæði öruggt, ódýrt húsnæði ekki til. En haldið að þetta sé eingöngu jákvætt eða munið að bitna á einhverjum hópum? Já, þetta er ekki eingöngu jákvætt, alveg örugglega ekki. En hins vegar sagði svona okkar greiningum að þá er þetta ekki að bitna verst á þeim lagslaunuðu eða þeim sem eru að kaupa sér fyrstu eignir að því þau fá ekki greiðslumat hvort þið er og það liggur 100 grafin. Það er ekki til ódýrt gott húsnæði fyrir fólk með lægstu tekjurnar sem eru þá á leigumarkanum og eins og kemur fram í þessari frétt að greiða miklu hærra hlutu allar sínum launum í húsnæði. Viðmið ASÍ er að húsnæðiskostnaður eigi ekki að vera meira en 25% af tekjum þínum. En þarf það ekki að taka á einmitt leigumarkaðinu líka? Heldur betur. Það þarf náttúrulega að gera ýmislegt í húsnæðismálum. Það þarf að auka framboð, hætta að líta húsnæðismarkaðin sem braskmarkað og fara að líta á hann sem tæki til þess að koma öruggu húsnæði, öruggu húsaskjóli fyrir fólk. Það þarf að vinna á Airbnb og íbúðunum ef að það svo hringja ekki að fara í gang aftur sem spennti upp leiguverðið.
og síðan þarf að tryggja réttarstöðu leigjanda mun betur með lagasetningu heldur en núna. Ætlið þið sem hagsmunar samtök að beita okkur eitthvað í þessu máli? Já, við munum halda áfram að beita okkur í því að hérna verja auka réttarstöðu leigjanda, að bara regulera þennan marka betur og að hækka hlutfall óhagnaðardrifinna félaga á húsnæðismarkaðnum af því að þetta á ekki að vera arðdrifin starfsemi, þetta á fyrst og fremst að vera starfsemi sem að kemur hérna, fólki í öruggt og gott húsnæði. Takk fyrir þetta, Drífa Snædal. Hraun úr eldgosi á La Palma á Kanaríeyjum flæðir nú út í Atlantshafið. Hraun flæðið skilur eftir sig slóð eyðileggingar á eyjunni. Nærri 750 byggingar hafa orðið undir og meir en 650 hús eru gjör eyðilögð. Hraunið tók að flæða út í sjóinn seint í gærkvöld. Af því getur skapast mikil hætta, bæði af gasmengun og sprengingum. Lögreglu yfirvöld hafa lokað af svæði þar sem hraunið fer í sjóinn og fylgjast náið með mælingum á gasi. Determinar un perímetro de seguridad alrededor de la zona de caída de la lava al mar para en evitación de que haya gases tóxicos que puedan afectar a la población y luego una vez que conseguíamos ya determinar si hay gases o no, o si es peligroso o no para la población, comenzar o retomar los labores de apoyo a nuestros vecinos para que puedan sacar sus enseres las personas que lo quieren sacar. Está cayendo ahora mismo lava sobre lava y eso minimiza el riesgo de gases. Y también tenemos que estar pendientes del viento, hoy que hoy hace mucho viento, está desplazando las nubes hacia todos los sitios. Þrátt fyrir annríki hjá mörgum í veðurofsanum í gær eru hvergi fréttir af neinu meiriháttar tjóni. Ísfirðingar höfðu ýmsa að snúast og vakta þurfti skip og báta í höfnum fyrir vestan. Við erum að segja ykkur frá veðurofsanum, það var sem betur fyrir ekki nein meiri háttar tjón. Ísfæringar höfðu þau mörg að snúast og vakta þurfti skip og báta í höfnu fyrir vestan. Tjón varð á seglskútinni Aurora Artica í Ísafjarðarhöfn, en segl á skútinni tættust í sundrokjur eðilöfust fánastöngu kirkjugarðurinn brotnaði og fjall ofan á legsteina í garðinum. Þá fuku þakplötur af húsum og annað lauslegt og meðal annars losnuðu þakplötur af sjúkrahúsinu. Trjágróður lét víða undan í veðurofsanum og áratugumul tré í húsagörðum og Ísafirði brotnuð undan blautum snjónum. Orkumálaráðherra Bretland segir að breski herinn verði sendur á stað til þess að dreifa eldsneiti á næstu dögum. Hann telur þó enga eldsneitis krísu ríkja í landun en viðurkennir að síðustu dagar hafa verið erfiðir. Fólk er orðið þreytt á því að bíða lengi í röðum og þurfa að keyra á milli bensínstöðva í leitað eldsneiti. Getting to a point where I may not be able to make my shift, you know, to get to work. So that's not ideal when you work in a hospital or anywhere really. I live in Chelsea, no petrol anywhere from all the way from Surrey all the way back to London. I don't know how I've made it here. I literally, by the grace of God, I've actually made it. And I'm going to get petrol now, thankfully, after 2 days of looking. Stjórnmöld telja þó enga krísu í eldsneitismálum, bara erfiðleika. No, I don't think so. I think that the last few days have been difficult. We've seen large queues, but I think the situation is stabilizing. Að sögn stjórnmálda er nóg til af bensíni og olíubirðum. Flutningabílstjórar eru hins vegar af skornum skammti, en fjöldi þeirra misti landvistaleyfið eftir Brexit. Breski herinn hefur verið í viðbragðsstöðu og nú hefur honum verið falið að dreifa eldsneyti. Well, it takes any one versed in military defense issues knows that it takes a couple of days, sometimes a few days, to get troops on the ground. We've decided to do that, and I think in the next couple of days people will see some soldiers driving the tanker fleet. They're today saying that they're training up the army to, you know, to do the filler pumps. Why haven't they done that 2 weeks ago? You know, I just think it's ridiculous. Öllum sóttvarnatakmörkunum var aflétt á miðnætti í Svíþjóð. Næturklúbar töldu niður í miðnætti líkt og það væru áramót.
får vi äntligen känna något som inte känt på så länge. Är det nästan gråtläge? På gränsen, ja. Det var så länge sedan, så ja. Jag är mest riktigt jävla glad att man får gå ut som vanligt på nattklubb och bara ha kul. Bara för några minuter sedan så släppte restriktionerna i Sverige och här i Örebro. Och nattklubben bakom mig hade det precis som det var för några år sedan. Äntligen så kan man köra som man vill göra liksom. Och vad ska ni göra nu då? Nu ska vi festa som det inte finns någon morgon då. Vet ni vad? SVT, man längtar bara efter att få känna lycka igen och bara leva sitt liv. Och inte tänka på någonting annat. Corona finns såklart, men bara så här, live life! Fleiri lönd hafa farið þessa leið, aflétt öllum sóttvarnatakmörkunum. Tæpar þrjár vikur eru frá því að stjórnvöld í Danmörku breyttu skilgreiningu COVID-19 þannig að það væri ekki lengur sjúkdómur sem samfélaginu standi ógnað. Þau sögust ætla að bregðast hratt við ef faraldurinn tæki sig upp að nýju, en það virðist ekki þörf á því enn sem komið er. Þótt næturlífið sé komið á fullt á ný, hefur greindum smitum ekki farið fjölgandi, heldur hafa nokkurn veginn staðið í stað. 300-500 greinast á dag sem langt frá þeirri tölu sem var þegar smit voru í hámarki í desember og janúar. Lengra síðan öllu var aflétt í Englandi, það var 19. júlí. Líkt og í Danmörku hefur greindum smitum á dag ekki fjölgað þar eftir afléttingar, heldur kurvan nokkuð stöðug. Þar greinast 20 til 25.000 á dag, en þegar mest lét greindust þar 50.000 daglega. Í báðum löndum eru dauðsföll vegna COVID-19 mun færri en þau voru áður en bólusetning varð útbreidd í samfélaginu. Og hingað var að berast ný frétt. Engar skýringar koma fram í skýrslu yfir kjörstjórnar Norðvestur kjördæmis á ástæðu þess að atkvæði voru ekki innsigluð þegar talningu var lokið og yfir kjörstjórn yfirgaf Hótel Borganes þar sem talningin fór fram. Fréttastofa var að fá skýrslur yfir kjörstjórna í hendur og greinir frá þeim nánari fréttum okkar klukkan 10 kvöld og innan skams á vefnum okkar ruv.is. Debbie Harry, söngkona bandarísku nýbylgjusveitarinnar Blondie, er komin hingað til land sem heiðursgestur alþjóðlegu kvikmyndahátíðarinnar í Reykjavík. Þar verður heimildarmynd kúpuferð hljómsveitarinnar sýnd. Harry segist í viðtal við RÚV vera hæst ánað með að hafa loksins fengið tækifæri til að koma til Íslands. I mean, I've been wanting to come here so much and over the years and I'm sort of amazed that we never came here to play music. I had a lot of friends from Details magazine who used to come here fairly often. I think because of the serenity and the beauty and the sort of otherworldly, I'm sure all of these words you've been, you know, beaten down with for most of your life. Og í menninguna að loknum fréttum veðri og Kastljósi verður rætt nánar við Debbie Harry og Rob Roth, leikstjóra heimildamyndarinnar tónleikaferð Blondie. En þá að veðrinu, það minnkandi sunnanátt í kvöld með skúrum eða slydjujeljum sunnan og vestanlands. Það verður svo hægt vaxandi norðaustanátt á morgun 10 til 15 metrar á sekund undir kvöld, en 15 til 23 suðaustanlands. Rigning af og til á austanverðu landinu en þurft vestan til. Hiti verður á bilinu 2 til 8 stig og það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfurnar á loknum íþróttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Eins og staðan eru núna eru góðar líkur á því að Breiðablik geti spilað á heimavelli sínum í Kópavogi þegar liðið tekur á móti Frakklandsmeisturum Paris Saint-Germain í meistardeild kvenna í fótbolta í næstu viku. Blikar gera allt sem í þeirra valdi stendur til að mæta kröfum evrópska knattspyrnusambandsins lýsingu á vellinum. Við heyrum í leikmönnum liðana sem keppa í undanúrslitum bikarkeppni kvenna í handbolta á morgun og svo það meistardeild karla í fótbolta. Ekki missa af íþróttafréttum kvöldsins. Og aðru kveðjum ykkur skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Starfandi forseti Alþingis segir að til greina komi að kalla þing saman áður en ríkisstjórn hefur verið myndu til að skera úr lögmæti kosningarinnar í Norðvesturkjördæmi. Málið sé alvarlegt. Nýtt tímabil í atburðarásinu á Reykjanesskaga er hafið með jarðskjálfta hrinu. Þetta segir jarðeðlisfræðingur. Ekki sé hægt að segja til hvort fara að gjósa á öðrum stað. Þrír skjálftar yfir þremur á stærð hafa mælst síðan í nótt. Kona lést á Landakoti í síðustu viku nokkrum dögum eftir ranga lyfjagjöf. Sjúkrahúsið telur ekki orsakasamhengi þar á milli. Hjartalyf og flogaveikilyf voru gefin fyrir mistök.
Seðlabankinn kynnti í morgun þak á greiðslubyrði fasteignalána miðað við ráðstöfunartekjur. Forseti ASÍ segir brýnt að taka á leigumarkaðnum líka. Þar sé greiðslubyrði fólks enn hærri. Næstu fréttir verða hérna í sjónvarpinu og svo í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn okkar rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á rúv appið en þessum fréttatíma lokið. Verið sæl.